Estos gigantes del océano son el corazón del comercio global. Viajan por los mares llevando más del 80% de lo que consumimos. Estos son los enormes barcos portacontenedores, y estos son sus secretos. ¿Sabías que solo uno de estos barcos puede transportar más de 20.000 contenedores? Pero también enfrentan enormes riesgos, como el oleaje que puede hacer que pierdan cargas enteras. Con una tripulación pequeña, de unas 30 personas, en comparación con su tamaño, estos valientes enfrentan largos viajes por mares implacables.